Lukan ad teẓreḍ. Deg wass amezwaru n Nwember neɣ Novembre n 1954, imjuhad ceɛlen times deg Iɣil Imula, taddart Iwaḍiyen. Di radyu n Irumyan, qqaren belli d tarbaɛt n yibandiyen kan i iceɛlen timest. Lameɛna, tikkelt-agi, mačči d timest menwala, xaṭer deg yiḍ n amenzu n Nwember n 1954, imjuhad ceɛlen timest di rebɛa teɣmar n tmurt n Lezzayer. Akkagi i tebda lgirra. Imjuhad ẓedmen ɣef izadaɣen neɣ les bâtiments i yesɛan azal ameqqran, ama d lkazirnat, ama d iseqquma neɣ les commissariats, ama d studyuwat n radyu. Ddewla n Fransa di tmurt n Lezzayer terra-d s lexbar belli d lgirra n ṣṣeḥ i d-yekkren. Iwakken ad ḥarben imjuhad, lɛesker n Fransa rran aṭas n Yizzayriyen ar lḥebs. Salen deg imeḥbas neɣ ils les ont torturés, ḥekmen lmut i yilulufen. Yerna serɣan lɣella akked lmal n Yizzayriyen. Akken daɣen sxedmen iḥerkiyen. Iḥerkiyen d Izzayriyen inuɣen di lǧiha n Fransa mgal neɣ contre imjuhad n FLN. Lɛesker n Fransa stenfɛen mliḥ seg iḥerkiyen. Ṣelḥen xaṭer heddren tutlayin n Yizzayriyen, taqbaylit akked taɛrabt. Yerna fehmen tajiugrafit akked yidles neɣ la culture n tmurt-nsen xir Irumyan. Lɛesker n Fransa yebna lkazirna di taddart n Bugni Geɣran. D ayen yeǧǧan tella tugdi aṭas. Akken teẓram, anda tella tugdi, ttilin wigad iznuzuyen, neɣ ayen umi qqaren s trumit les traîtres, neɣ iḥerkiyen. Xas ulamma Agni Geɣran, am tuddar akk n tmurt n Leqbayel, tefka-d daɣen aṭas imeɣrasen, neɣ s taɛrabt imjuhad. Zik-nni, llan wigad yeqqaren belli Sliman Ɛazem d aḥerki. Lameɛna mačči d tidet. D ṣṣeḥ, asmi tekker lgirra di tmurt, iɣenna zdat iḥerkiyen deg Ugni Geɣran. D acu kan, netta s timmad-is yenna-d belli mačči d aḥerki i yella. Lameɛna, atmaten-is Muḥend, Ɛli akked Bujmaɛ llan d iḥerkiyen. Deg yiwet tadiwnit neɣ un entretien, Ɛli Ɛazem isefhem d acu t-yewwin ad yuɣal d aḥerki. Di taddart-nneɣ, ur llin ara aṭas n yimjuhad. Ufraren-d kra deg-sen deg useggas n 1956 di taddart iqerben. Imjuhad-agi ɛerḍen-aneɣ ad nruḥ ɣur-sen. Mi newweḍ ɣur-sen, kul yiwen fkan-as tamekḥelt akked rebɛa tikarṭucin. Nekkni nugad ad d-nehder. Lameɛna, nekkini qesdeɣ ad sen-d-iniɣ lḥaǧa, xas akken kukraɣ. Ihi fkiɣ-asen ṛṛay-iw. Steqsaɣ-ten, timguḥlin-agi, d acu tebɣam ad nexdem yis-sent? Yiwen deg-sen yerra-yi-d, ad tẓedmem aneḥkam n Ugni Geɣran, imi yeqreb ɣur-wen. Yezdeɣ 100 lmitrat si taddart n Ugni Geɣran. Ihi, rriɣ-as awal s leḥdaqa, nniɣ-as, kunwi tebɣam ad nwet tirṣasin ar iɛsekriwen di taddart. Lameɛna, ilaq ad tfehmem d acu ara xedmen nitni. Nitni ad ɣ-d-wten s les mitrailleuses. Yerna lukan ad sseɣlin lbumba ɣef taddart, ad mmten igerdan, imɣaren akked tlawin. Umbeɛd, ad nuɣal di nndama. Ad s-nini belli d nekkni i d ssebba, imi d nekkni i iceɛlen timest. Ad nxelleṣ ayen ur nečči. Muqlet, ma yella tebɣam ad nennaɣ yid-wen, ilaq ad neẓdem imukan ibeɛden ɣef taddart-nneɣ, neɣ mulac ur nettekki ara. Ihi ḥesben-iyi d axeddaɛ. Sin ɣur-s, iɛedda waggur, umbeɛd arfiq-iw yenna-yi-d belli imjuhad ḥekmen-iyi s lmut. Ihi nejlaɣ. Nniɣ-asen i lwaldin, ḥaca lɛesker n Fransa ara yi-iselken. Di taggara, uɣaleɣ d aḥerki. Gma-s Waɛli yella d asertay neɣ un politicien ixeddmen ar ddewla n Fransa di tmurt. Ma d Sliman Ɛazem, si yennayer n 1958 ar yebrir neɣ abril n 1960, Yezdeɣ deg Ugni Geɣran. Tikwal yettruḥu si taddart ar tayeḍ i wakken ad yexdem ibarazen. Tteddun yid-s iɛsekriwen ifransisen i wakken ad ḥarben fell-as. Xaṭer di lweqt-nni, le FLN bɣan ad t-nɣen, imi ǧeɛlen belli d aḥerki. Yiwet tikkelt, yexdem abaraz di taddart n At Yidir deg At Dwala. Zdat lɣaci-nni, yekkes lbista n lɛesker, yelsa abernus akked weɛmam. Yenna-d: "Lfahem ad yefhem, aɣyul ad yewhem." Ittusemma yekkat s lmeɛna i wakken ad yini belli ur yeddi ara d Irumyan. D nitni i t-iḥettmen ad icnu mebla lebɣi-s. Lɛesker n Fransa ḥettmen-t ad iɣenni bessif i yiḥerkiyen. Mačči d ayen yessewhamen, imi taddart n Ugni Geɣran tettwaṭṭef. Lɛesker n Fransa yeḥkem mliḥ ɣef taddart-agi. Ihi, ma yella ur bɣi ara ad t-nɣen, terra tmara ad sen-yeddu di lebɣi. Deg useggas n 1956, Sliman Ɛazem yessufeɣ aḍebsi i yesɛan deg-s snat tezlatin tigrawlanin, neɣ des chansons révolutionnaires: Ffeɣ ay ajrad tamurt-iw akked Iḍher-d waggur. Di tezlit n Ffeɣ ay ajrad tamurt-iw, Sliman Ɛazem yekkat di Fransa, d acu kan yekkat s lmeɛna. Icebba Fransa s ajrad itetten leɣla n Yizzayriyen. Ffeɣ ay ajrad tamurt-iw, lxir d-tufiḍ zik yemḥa, ma d lqaḍi k-yezzenzen, awi-d leɛqed ma iṣeḥḥa. Di tezlit n Iḍher-d waggur, Sliman Ɛazem yettzuxxu s waggur akked yitri. Yettarra azal ameqqran i uzamul aɣelnaẓri, neɣ le symbole nationaliste, n wigad yettnaɣen i wakken ad ssufɣen Fransa. Iḍher-d waggur, yetbeɛ-it-id yitri, ifeǧǧeǧ yettnur, yefka-d tiziri. Sliman Ɛazem yesɛa tabɣest, neɣ lkuraj. D bu tissas. Mačči d acennay menwala i yettɣennin mgal neɣ contre Fransa di lweqt-nni. Tlaq-ak aṭas n tebɣest i wakken ad tenṭqeḍ mgal Fransa. Di yunyu neɣ juin 1957, ddewla n Fransa tekkes tizlit n Ffeɣ ay ajrad tamurt-iw seg ṛṛadyu, yerna ur tettɛemmid i ḥedd ad izenz iḍebsiyen-is. Di yennayer n 1958, ddewla n Fransa tiwi-t bessif si Fransa ar tmurt n Lezzayer. Lukan mačči d gma-s Waɛli i yellan d lmir n Ugni Geɣran, ddewla n Fransa ahat ad s-teḥkem s lmut. Qala t-ɛelqen s umrar, uɣalen beddlen ṛṛay. Ḥeṛṛen-t deg uxxam-is di taddart n Ugni Geɣran. D xuya-s Waɛli i t-iselken si lmut, xaṭer d asertay neɣ un politicien di ddewla n Fransa n tmurt n Lezzayer. Mi iruḥ bessif ar tmurt deg useggas n 1958, Sliman Ɛazem yewwi-d yiwet n trumit yid-s. Isem-is Adeline Lucienne Anne Célina. Myussanen deg useggas n 1953. Txeddem ɣur-s. Tella d taceṭṭaḥt iceṭṭḥen deg yibarazen neɣ les concerts n Sliman uqbel ad yekker ṭṭrad neɣ lgirra. Adeline tezdeɣ yid-s deg uxxam-is di taddart n Ugni Geɣran. Medden di taddart bdan ad heddren fell-as ayen n diri imi yezdeɣ akked tmeṭṭut ur nezwiǧ ara yid-s. Ihi, Waɛli iruḥ ɣur-sen, yenna-yas i gma-s: "A xuya, ilaq ad tefrum tamsalt-agi. Ilaq ad tekkseḍ lɛib-agi a wlidi." Ihi, di 8 yebrir n 1958, zewǧen di taddart. Tameṭṭut n Sliman fkan-as isem Malika Ɛazem. Di taddart, Sliman Ɛazem iseḥfaḍ tira i yinelmaden neɣ les étudiants deg uɣerbaz amezwaru neɣ l'école primaire. Di yunyu neɣ juin akked yulyu neɣ juillet n 1959, yuɣal ar Lpari kra tikkal bac akken ad isekles tizlatin, neɣ pour enregistrer des chansons. Umbeɛd, di yebrir n 1960, yuɣal ar Fransa, iqqim dinna. Tikkelt-agi ur d-yuɣal ara. Yeǧǧa akal n lejdud-is. Yeǧǧa lmuziga qrib 7 iseggasen. Di lweqt-nni, ur yecni ara di leqhawi, ur yuri ara tizlatin tijdidin. Isuffeɣ iman-is seg wannar n ccna xaṭer yugad le FLN icukken deg-s. Gar useggas n 1960 akked 1962, iruḥ ad yezdeɣ di temdint n Marseille. Iseggasen mi yeḥbes ccna, iffeɣ wawal belli Sliman yemmut, xas akken ur yemmut ara. Di taggara n 1962, neɣ tazwara n 1963, Sliman izenz axxam-is i wakken ad yaɣ axxam iqerben ar twacult-is. Yufa axxam i t-iɛeǧben di Mont-Saint-Marin, di tɣiwant n Moissac. Yettidir dinna akked tmeṭṭut-is Adeline. Iɛac 20 iseggasen dinna, seg 1963 almi d aseggas anda yemmut deg 1983. Kesben axxam, tibḥirt akked tferka annect-ilatt sdeffir wexxam-nsen. Yekseb 3 ikṭaren n wakal. Sɛan tlata iqjan. Deg ufrag-nsen, bnan lbir. Sliman Ɛazem yesɛa tibḥirt anda yetteẓẓu taxsayt, ṭumaṭic, aṭerci akked lxeḍra nniḍen. Yesɛa daɣen tiberquqin di tebḥirt-is. D netta i ten-ileqqmen iman-is. Imir-nni ur ixeddem ara, degmi ur yessekcam ara aṭas n yidrimen. Qal yeznuzuy apuli lmecwi akked lxeḍra di ssuq n temdint, dɣa yuɣal yeḥbes lxedma-agi, xaṭer ur d-yettṣewwir ara aṭas n yiṣurdiyen i yis. Sliman Ɛazem, leɛza-ines ma yettṣeggid lḥut. Kul mi ara tettunefk teswiɛt, yettawi-d lweqt s yadaɣ n lḥut. Llan sin yisaffen iqerben ar wexxam-is di Moissac. Anda yebɣu iruḥ, yettawi di lǧib-is takarniḍt i wakken ad yaru isefra mkul mi ara s-d-tas tikti.